Bahkan waktu pagi seperti ini adalah waktu yang paling penting untuk kesehatan seorang muslim. Dan kita bersalawat serta salam kepada Nabi kita Muhammad yang telah memerintahkan kita untuk berbuat segala kebaikan. Yang mana Nabi kita Muhammad adalah asal muasal seluruh semua kebaikan. Dan salawat serta salam teraturkan pula kepada keluarga beliau dan sahabat beliau sampai hari kiamat. Perkumpulan ini adalah perkumpulan yang berupa taufik dari Allah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa ma taufiqiyya illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Di dalam Al-Quran Allah mengabarkan satu ayat yang berbunyi, tidaklah taufikku mengecualikan dari Allah subhanahu wa ta'ala dan kepadanya lah aku kembali. Fa fi'luka al-khair tawfiq min Allah. Sesungguhnya pekerjaan kita untuk mengerjakan kebaikan merupakan taufik dari Allah. Wa muhafadhatak ala hadhihi as-salat tawfiq min Allah. Ketika engkau menjaga betul-betul akan salat itu merupakan taufik dari Allah. Wa an yughidaka fi hadhihi as-sa'a tawfiq min Allah. Dan ketika Allah bangunkan antum di jam seperti ini merupakan taufik pula dari Allah. Fa antum tusalluna al-fajr fi jama'ah wa ghayrukum yusallunaha fi ghayr jama'ah. Maka antum ini mengerjakan salat fajar atau subuh dalam cara berjamaah dan sebagian mengerjakan tidak tanpa jamaah. Wa antum tusalluna fi waqtiha wa bima amarakum Allah biha. وغيركم يشرق عليه الشمس وهم لا يصلون الفجر. Antum mengerjakan salat fajar tepat pada waktunya dan dengan adab-adabnya. Sedangkan berapa banyak di luar sana matahari terbit, ia masih belum mengerjakan salat subuh. فهذه نعمة عظيمة. Maka ketahuilah ini adalah nikmat yang besar. لا تقوم بقيمة. Tidak bisa kita coba hargai dengan harga apapun. وهي جواهر غالية. Ini merupakan perhiasan-perhiasan mahal. لا يعرف المؤمن قيمتها. Seorang yang beriman pun tidak akan mengetahui batas agungnya nikmat ini. ولكنها إذا رآها يوم القيامة ورأى آثارها حمد الله عليها. Akan tetapi seorang yang beriman itu ketika kelak hari kiamat melihat keagungan daripada keutamaan ia bangun salat subuh seperti ini, ia pun akan memuji kepada Allah. عندما يأتي بالنور التام. Ketika ia kelak hari kiamat menyaksikan cahaya yang sempurna. فقد قال حبيبكم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. Sesungguhnya kekasih kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau telah bersabda dalam suatu riwayat, berikan kabar gembira kepada mereka-mereka yang gemar berjalan menuju masjid di dalam kegelapan akan mendapatkan kelak hari kiamat cahaya yang sempurna di sisi Allah. هذا الحديث الذي رواه الإمام الترمذي على شرط الشيخين الإمام البخاري ومسلم. Ini satu riwayat hadis yang dikeluarkan oleh Al-Imam At-Tirmidzi yang mana standar dari sanadnya sesuai dengan standarnya Imam Bukhari dan Muslim. لكل مؤمن نور يوم القيامة. Tiap orang yang beriman hari kiamat akan mendapat cahaya. يسمى نور الإيمان. Dinamakan cahaya tersebut cahaya iman. حتى المؤمن العاصي له نور يوم القيامة. Bahkan orang yang beriman namun bermaksiat pun dapat cahaya hari kiamat. لأن معه نور لا إله إلا الله. Karena mereka memiliki cahaya la ilaha illallah. فإذا كان على الصراط هذا المؤمن ولو كان عاصيا تقول له النار جز يا مؤمن امشي بسرعة فإن نورك أطفأ لهب. Ketika seorang mukmin yang bercahaya hari kiamat melewati jembatan Sirat, maka neraka berucap kepadanya, wahai mukmin, wahai orang beriman, jalanlah dengan cepat. Cahayamu itu
ingin mencoba mematikan kami yang ada di neraka. والمؤمنون على مراتب في هذا النور يوم القيامة. Akan tetapi orang-orang beriman itu hari kiamat dalam hal cahaya ini memiliki tingkatan-tingkatan. لكن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تكلم على معنى كبير في هذا النور. Akan tetapi di hadis yang tadi dipaparkan, Rasulullah SAW berbicara dengan makna yang lebih luas ketika membicarakan cahaya itu. ما قال صلى الله عليه وسلم بشر المشائين في الظلم إلى المساجد يوم القيامة بالنور فقط، قال بالنور التام أي النور الكبير العظيم. Nabi di dalam hadis yang dipaparkan tadi tidak mengucapkan berikan kabar gembira pada mereka yang gemar sering menuju masjid dalam kegelapan akan dapat cahaya. Tidak cahaya biasa, tapi Nabi katakan cahaya tam yang sempurna. يمكن أن تتخيل أن هناك نور كبير هو نور الشمس. Mungkin saja kita mencoba berkhayal atau membayangkan ada cahaya yang besar sempurna, yaitu cahaya matahari. لكن نور الشمس لا يصل إلى جميع العالم. Akan tetapi hakikatnya cahaya matahari itu tidak menggapai ke seluruh bagian dari alam. تجد نصف الأرض ظلام نصف الأرض نور. Kita dapati separuh dari bumi itu gelap, separuhnya lagi baru kena cahaya itu. إذا أشرقت هنا غربت هنا. Apabila matahari terbit di satu bagian bumi, sebagian yang lain gelap. وهذا دليل على أن الأرض مدورة، أي أنها تدور والشمس في ناحية تشرق وفي ناحية تغرب. Dan itu menunjukkan bahwa bumi yang kita pijak ini berbentuk bulat, di satu bagian kena daripada imbas cahaya matahari, bagian yang lain terlindungi dan menjadi gelap. لكن هذا نور تام في كل محل يصل. Tetapi cahaya yang dikabar gembirakan pada mereka yang berjalan ke masjid adalah cahaya yang sempurna di tempat manapun sampai. النبي صلى الله عليه وسلم قال في الظلم، قال أهل العلم ولو كان حتى مع وجود الكهرباء الآن، لكنه هذا الإنسان سيخرج لصلاة الفجر بوجود الكهرباء أو عدم وجود الكهرباء، بوجود السراج أو عدم وجود السراج، إذن هو يريد أن يصلي في هذا الوقت الشريف. Ketika disebut di dalam hadis tadi, kabar gembira bagi mereka yang gemar berjalan ke masjid di dalam kegelapan. Para ulama mengatakan meskipun zaman sekarang ini sudah ada cahaya, listrik dan sebagainya, tetap mereka yang gemar menuju masjid dalam kegelapan, dalam arti ketika matahari itu tidak timbul, di situ ia dapat keutamaan ini. Walaupun ada lampu di zaman sekarang. هناك ظلام شديد، مثلا صلاة العشاء تكون في العتمة في الظلام الشديد. Ada juga kegelapan malam itu yang lebih dahsyat gelapnya. Seperti apa? Waktu Isya itu gelapnya sangatlah kental gelapnya. وكذلك صلاة الصبح. Begitu pula salat subuh. هنا من سعى إليهما بشره الله بالنور التام يوم القيامة. Dalam dua salat inilah ketika seseorang gemar berjalan menuju masjid tempat ibadah untuk melakukan salat, ialah yang akan mendapat cahaya sempurna hari kiamat. وتظهر ميزة هاتين الصلاتين بقوله صلى الله عليه وسلم أشد صلاة على المنافقين صلاة الصبح وصلاة العشاء. Keutamaan dari dua salat ini, yaitu Isya dan Fajar atau subuh, itu nampak ketika Nabi menyampaikan satu riwayat hadis. Kata Nabi yang maknanya salat yang paling sulit dikerjakan oleh orang-orang munafik adalah salat Isya dan salat subuh. قال أهل العلم من يواظب على صلاة العشاء في وقتها وفي جماعتها، من يواظب على صلاة الصبح في وقتها وجماعتها، هذا دليل على نفي النفاق منه بشهادة النبي صلى الله عليه وسلم. Para ulama mengatakan seseorang yang menjaga betul salat Isya pada waktunya dan dengan cara berjamaah. Begitu pula orang yang terus menjaga salat subuh dengan berjamaah tepat pada waktunya, seseorang seperti itu bisa dikatakan ia tidak memiliki sifat munafik dalam hatinya, sebagaimana tadi di hadis Nabi menyampaikannya. وأنتم تعمرون هذا الوقت. Dan antum ini sedang mengisi waktu mulia ini dengan kebaikan وتحافظون عليه. dan dijaga betul kegiatan itu. وتأتون من هذه البقعة وهذه البقعة.
Sebagian datang dari tempat A dan tempat B, وتجدون بركة المحل. dan sehingga berpindah-pindahnya antum mendapati keberkahan tempat-tempat yang didatangi. تتنقلون في المساجد. Pindah-pindah dari masjid yang satu ke masjid yang lain. تجدون بركة المساجد. Insya Allah dapat keberkahan di masjid-masjid yang didatangi. وتأتي المحال هذه الذي سجدتم فيها وركعتم فيها ودعوتم الله فيها شاهدة لكم يوم القيامة. Di tempat-tempat yang antum di situ bersujud di atasnya dari masjid ke masjid, musola ke musola, akan kita dapat kelak tempat tersebut bersaksi kebaikan kepada kita hari kiamat. صلاة الصبح في جماعة عندنا سنة مؤكدة. صلاة الجماعة سنة مؤكدة كان لا يتركها صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم لا في سفر ولا في حضر. Salat subuh berjamaah memang secara hukum adalah sunnah yang muakkad. Begitu pula salat berjamaah yang fardu yang lain sunnah muakkad. Tetapi Rasulullah SAW sendiri disebut tidak meninggalkan salat itu berjamaah baik dalam keadaan musafir atau dalam keadaan mungkin berada di tempat di kotanya beliau. فقد ضعف إقامتها أو ضعف الاهتمام بها في كثير من بلدان المسلمين إن كان بلاد العرب وإن كان غير بلاد العرب. Tetapi sungguh melemah zaman sekarang orang-orang yang memperhatikan salat berjamaah. Mereka melemah semangatnya dalam mengerjakan ini, baik itu di negeri-negeri Arab atau negeri yang lain. انشغل المسلمون بالسهر في الليل والنوم قبل الفجر فضيعوا صلاة الصبح. Banyak kita lihat orang-orang muslim zaman sekarang mereka itu bergadang di malam hari dan kemudian mendekati waktu fajar malah mereka tidur dan lalu akhirnya terlewatkan baginya fardu mengerjakan salat fajar. وإن قام مع وقت الصلاة صلى لوحده ونام بسرعة. Ada sebagian pula mereka bangun di waktu fajar tetapi bangun untuk salat fajar, kemudian setelah salat fajar itu ia melakukannya sendiri langsung tidur lagi setelahnya. فمحافظتكم على هذه السنة إحياء للسنة. Maka yang kita laksanakan saat ini menjaga salat fajar berjamaah dan duduk setelahnya, ini merupakan menghidupkan akan sunnah. فلكل من حافظ على إقامة السنة وإحياء السنة جاء في الحديث عنه صلى الله عليه وسلم أن له أجر شهيد. Maka seseorang yang ada tujuan untuk menghidupkan sunnah-sunnah dari Nabi, maka ada satu kesaksian dari satu riwayat hadis, ia akan mendapatkan pahala laksana orang mati syahid. وفي رواية 100 شهيد. Riwayat lain, ia akan mendapatkan pahala bagaikan 100 orang mati syahid. وقال صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي عند ممات أمتي وفي رواية عند فساد أمتي فله أجر شهيد وفي رواية 100 شهيد. Dalam satu riwayat Nabi menyampaikan yang mana artinya barang siapa yang mencoba menghidupkan sunnahku ketika umatku itu rusak, ketika umatku malah meninggalkannya, maka ia akan mendapatkan pahala orang syahid, dan riwayat lain ia akan mendapatkan pahala 100 orang mati syahid. فقد اجتمع لكم في يومكم هذا نعم كثيرة. Maka telah terkumpul di hari ini pada antum semuanya nikmat-nikmat yang besar. أولا حضور صلاة الفجر في جماعة. Yang pertama, menghadirinya kita salat fajar atau subuh dalam cara berjamaah. وخروجكم من بيوتكم والملائكة تحفكم والملائكة تحرسكم. Kemudian keluarnya kita menuju masjid atau musola, malaikat-malaikat itu mengelilingi kita dan mendoakan kita. واعتكفتم في هذا المسجد. Kemudian kita beriktikaf setelahnya. ثم حضرتم مجلس العلم. Kemudian setelahnya lagi hadir di majlis ilmu. فإن مجلس العلم له مزايا كثيرة. Sesungguhnya majlis ilmu itu memiliki kelebihan yang banyak. والساعي إليه تستحفه رحمة الله. Orang yang berjalan menuju majlis ilmu dapat naungan dari malaikat dan rahmat Allah. من حضر مجلس العلم أعطاه الله ثواب خير من يركع لله 1000 ركعة. Barang siapa yang hadir majlis ilmu, Allah akan berikan pahala baginya lebih besar dari pahala orang yang salat sunnah 1000 rakaat. وثواب أفضل ممن يزور 1000 مريض.
dan ia akan mendapatkan pahala lebih afdal dari pahala orang yang membesuk 1000 orang dalam keadaan sakit. وثواب أفضل ممن يشيع 1000 جنازة. Dan ia akan mendapatkan pahala orang yang hadir majelis ilmu itu lebih besar pahala yang ia dapat dibandingkan ia mengantarkan jenazah sebanyak 1000 jenazah. ثم تكللون هذا وتكملون هذا الفضل أن تصلون الضحى وقبلها الإشراق فتكمل لكم هذه الفضيلة. Kemudian setelah kita dapat banyak anugerah dan nikmat tersebut, kita sempurnakan dengan akhirnya kita sholat duha atau sebelumnya kita sholat isyraq. Maka sempurnalah semua daripada kenikmatan tadi. فمن صلى الفجر وجلس في مصلى يذكر الله سبحانه وتعالى حتى أشرقت الشمس فصلى بعد ذلك صلاة الضحى أعطاه الله سبحانه وتعالى ثواب حجة وعمرة تامة بشهادة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka barang siapa yang ia sholat fajar, sholat subuh berjamaah, kemudian duduk di tempat ia sholat tersebut sampai matahari kelak terbit, kemudian ia pun sholat duha setelahnya, maka ia akan mendapatkan pahala haji, pahala umrah yang sempurna sebagaimana disampaikan oleh Nabi. فإن في هذه الأوقات توزع الأرزاق الحسية. Sesungguhnya di waktu-waktu seperti itu Allah bagikan kepada kita rezeki yang berbentuk bisa kita lihat. والعصر توزع الأرزاق المعنوية. Sedangkan setelah asar itu dibagikan oleh Allah rezeki yang sifatnya rohani. ولكن لو قال هناك رئيس أو سلطان من يصلي الفجر في جماعة نعطيه كذا كذا لن تجدون محلكم ربما يأتون من الساعة 1 الناس. Seandainya ada seseorang yang sifatnya adalah seorang raja kaya raya memberi iming-iming apabila seseorang sholat subuh berjamaah di tempat fulan bin fulan, aku akan berikan sekian banyak harta. Seandainya ada yang begitu, maka kita dapati tempat atau masjid akan penuh dengan orang-orang berbondong-bondong sholat fajar. ولكن الناس الآن يعيشون في الغفلة. Tetapi zaman sekarang manusia itu kebanyakan hidup dalam keadaan lalai. تعلقت قلوبهم بالدنيا. Mereka hatinya terikat, terpaut dengan hal duniawi. ولا يهتمون إلا بالدنيا. Mereka tidak mementingkan ibadah dan yang lain, hanya dunia yang ربما dipentingkan. لو كان عنده عمل سيقوم قبل الفجر. Seandainya mereka punya pekerjaan duniawi, mereka bisa mampu bangun sebelum subuh. حتى كثير من الكفار يقومون قبل الفجر من أجل العمل. Kita lihat banyak bahkan orang-orang yang kafir pun mampu bangun sebelum subuh demi tujuan pekerjaannya. كل ذلك من أجل الدنيا. Untuk tujuan akhirnya adalah dunia. حتى قال صلى الله عليه وسلم يبيع أحدهم دينه بعرض من الدنيا قليل. Dalam satu riwayat Nabi mengatakan akan banyak nanti manusia menjual agamanya demi tujuan dunia yang kecil atau sedikit. وأنتم اشتريتم الآخرة. Akan tetapi kita memilih dan membeli akhirat. الحمد لله على نعمة الله. Ini adalah nikmat yang luar biasa dari Allah, kita syukuri. لابد الإنسان يفتش عن هذه النعم. Kita semua harus memperhatikan dan melihat, memeriksa nikmat seperti ini. فإذا فتشنا عن هذه النعم وجدناها كثيرة. Kalau kita perhatikan nikmat-nikmat yang sudah kita kerjakan ini, maka kita dapati banyak nikmat tersebut. تحتاج إلى الشكر. Kita perlu mensyukuri nikmat itu. تحتاج إلى حمد الله مع فرح من القلب. Dan kita butuh mengucapkan alhamdulillah besertaan dengan kebahagiaan dalam hati. وكلما جاءها المؤمن بالتعظيم والتكريم كلما زاد أجره عند الله سبحانه وتعالى. Setiap seorang mukmin ketika dapat nikmat, ia agungkan, ia syukuri nikmat tersebut, maka semakin bertinggilah kedudukannya di sisi Allah. سمعنا وإياكم القرآن مع هذه الصلاة. Dan kita
ketika mengerjakan sholat itu mendengar Al-Quran dibacakan. هل أحد منكم رأى الملائكة؟ Apakah sebagian kita melihat malaikat? كيف لو رأيتم ملائكة الليل وملائكة النهار وهم يستمعون لهذه الصلاة؟ Bagaimana bayangkan seandainya kita melihat malaikat-malaikat itu mendengar dan menyimak bacaan Al-Quran di sholat yang kita kerjakan. لأن صلاة الصبح وقراءة القرآن في صلاة الصبح وقراءة القرآن في وقت صلاة الصبح تشهدها ملائكة الليل وملائكة النهار. Karena bacaan Al-Quran yang dibacakan ketika subuh dan ketika malam itu para malaikat-malaikat menyaksikan dan memperhatikannya. قال الله سبحانه وتعالى وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Allah berfirman dalam Al-Quran yang maknanya Quran yang dibacakan di waktu fajar, sesungguhnya bacaan Al-Quran di waktu fajar itu disaksikan. الصلوات السرية وهي صلاة الظهر صلاة العصر تشهدها ملائكة تسمى ملائكة النهار. Salat yang sifatnya sir, yaitu bacaannya tidak menyaringkan seperti zuhur dan asar, itu bacaannya juga disaksikan oleh malaikat yang disebut malaikat di siang hari. والصلاة الجهرية صلاة المغرب صلاة العشاء هذه تشهدها ملائكة تسمى ملائكة الليل. Dan salat yang sifatnya jahar, dibaca nyaring bacaannya seperti salat isya, salat maghrib, salat subuh, itu pun disaksikan oleh malaikat-malaikat yang disebut malaikat malam. صلاة المغرب وصلاة العشاء هذه تسمى الصلوات الليلية. Salat maghrib dan isya itu dinamakan salat malam. لكن صلاة الصبح هل هي صلاة ليلية؟ Apakah subuh termasuk salat malam? هي أصلا في الظلام. Sesungguhnya salat subuh itu dalam kegelapan. ولكن قال أهل العلم هذه صلاة الصبح ليس في وقت الليل وليس في وقت النهار. Tetapi ulama mengatakan salat subuh itu tersendiri, tidak dikatakan salat malam, tidak juga dikatakan salat siang. لهذا تشهدها ملائكة النهار وملائكة الليل. Oleh karenanya lah bacaan yang dibaca dalam salat subuh, malaikat siang dan malaikat malam itu menyaksikan bacaan Quran tersebut. عندما تريد الملائكة ملائكة الليل أن تذهب وتأتي ملائكة النهار تحضر أولا ملائكة الليل صلاة الصبح. Ketika malaikat malam ingin bergantian dengan malaikat siang di waktu subuh tersebut, sama-sama mereka itu berbarengan menyaksikan dahulu bacaan di dalam salat subuh. وتحضر ملائكة النهار. Kemudian datang malaikat siang. مع أن هذه الملائكة الآن يحضرون الصلوات السرية لكن الآن سيحضرون الصلوات الجهرية صلاة الفجر. Mereka yang tadinya harusnya malaikat siang bertugas untuk menyaksikan salat-salat orang-orang di waktu siang, sempat juga menyaksikan salat subuh. فيحضرون الصلاة فبعد الصلاة تذهب ملائكة الليل. Maka ia pun salat malaikat siang itu hadir di salat subuh dan malaikat yang bertugas di malam hari pun hadir pula ketika salat sudah dikerjakan, maka malaikat malam pun akan pergi dan malaikat siang yang bertugas untuk menyaksikan ibadah selanjutnya. فيقول الله تعالى لملائكة الليل كيف وجدتم عبادي. Allah pun akan bertanya kepada malaikat-malaikat yang bertugas di malam hari, bagaimana engkau dapati hambaku? يقولون تركناهم يصلون. Mereka para malaikat malam menjawab pada Allah, kami tinggalkan mereka hamba-Mu ya Allah dalam keadaan salat. فيشهدهم الله تبارك وتعالى أنه غفر لعباده. Dan kemudian Allah pun mengatakan pada malaikat bahwasanya telah mengampuni hamba-hambanya yang mengerjakan akan salat tersebut. لهذا صار هذا الوقت له مزية. Oleh karenanya pula waktu seperti ini memiliki kelebihan. من يحضره يجد فيه خيرا كثيرا. Barang siapa yang hadir di waktu mulia seperti ini akan ia dapati kebaikan yang banyak. ومن غاب عنه حرم خيرا كثيرا. Barang siapa yang tidak mau hadir di waktu seperti ini, maka ia pun terhalangi dari kebaikan yang banyak. فالحمد لله على هذه النعمة. Maka syukurilah, alhamdulillah atas nikmat seperti ini. يا من وفق أهل الخير للخير وأعنتم عليه وفقنا للخير وأعنا عليه. Ya Allah yang Maha memberikan kemudahan dan taufik dan membantu orang-orang berbuat baik, berilah taufik dan mudahkan bagi kami untuk mengerjakan kebaikan juga.
وإذا تعاونتم على إحياء هذه السنة إحياء هذا الخير فأنتم ممن تدلون غيركم على الخير فتدخلون في الأجر الكبير الذي قال فيه نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم الدال على الخير كفاعله. Antum ini yang tolong menolong, bantu membantu, menghidupkan waktu yang luar biasa mulia ini, menghidupkan sunnah Nabi dan mengerjakan daripada apa yang dicontohkan oleh Nabi. Perbuatan antum ini pun menjadi contoh bagi mereka-mereka yang lain yang tidak mengerjakannya. Dan ketika kita menjadi contoh baik bagi mereka yang tidak mengerjakannya, kita pun mendapat pahala sebagaimana Nabi menyampaikan dalam satu riwayat yang maknanya seseorang yang menunjukkan kebaikan maka ia akan mendapatkan pahala yang ia tunjukkan tersebut. هناك دعوة قولية باللسان وهناك دعوة فعلية بالفعل. Menyeru orang lain atau dakwah itu ada melalui lidah atau lisan, ada juga menyeru kebaikan itu melalui aktivitas atau gerakan. فأنتم تقومون بهذا الفعل بالدعوة الفعلية أي من يسمع عنكم ومن يراكم فهذه دعوة إلى الخير فيتحفز وينشط ويجتهد من أجل أن لا يضيع هذا الوقت المبارك. Maka kegiatan antum ini, aktivitas antum ini, perkumpulan ini merupakan dakwah dalam bentuk gerakan. Barang siapa yang mendengar akan kegiatan luar biasa seperti antum ini, maka akan terdorong semangatnya untuk mengerjakan sholat subuh juga dan bertambah semangatnya untuk sholat subuh berjamaah. Walau yara man yuakhir salat as-subh ila an tushrik alayhi ash-shams kayfa yaqulu asy-syaitan fi udhunihi lastahzara nafsahu wa la dhahika ala nafsihi wa la tamanna an la yakun fi hadhihi al-hal. Seandainya seseorang yang menelantarkan kewajiban sholat subuh dan ia bangun setelah matahari sudah terbit, seandainya ia tahu dan melihat secara langsung bagaimana setan itu mengencingi telinganya, maka ia tidak akan mampu melihat keadaannya dalam keadaan yang buruk tersebut dikencingi setan di telinganya. Wa huwa qaulun ma'nawi. Dan itu adalah kencing yang sifatnya maknawi. Tusbih udhun hadha al-insan la tasma' al-khair. Seseorang yang kena kencing setan karena jarang sholat subuh itu telinganya adalah telinga yang sulit mendengar kebaikan. وبعض الناس يقول لماذا لا أنتفع بالخير؟ لماذا لا أنتفع بالموعظة؟ لماذا لا أنتفع بقراءة القرآن؟ لأنه في حقيقة الأمر هذا الإنسان يضيع صلاة الفجر ربما ويضيع الخير ربما وتجد الشيطان قد بال في أذنه كثير من المرات. Kita dapati kadang seseorang itu ketika diajak berbuat kebaikan, diajak baca Quran, diajak untuk hal-hal yang baik lain, kita dapati sulit sekali ia mengerjakan pada sudah kita ajak. Bisa jadi karena orang tersebut telinganya sudah tiap hari sering dikencingi oleh setan gara-gara ia meninggalkan salat fardu subuh. بعض الناس قال ما هذا الحديث؟ كيف يقول الشيطان في أذن الإنسان؟ Sebagian manusia mendengar riwayat hadis tentang kencing setan ini, ia bertanya, bagaimana bentuk kencing setan? أخذ يعترض. Ia pun akhirnya seakan-akan menolak keberadaan hadis itu. نام في تلك الليلة. Akhirnya ia pun diceritakan ada seseorang yang menolak hadis tadi, tidur di malam hari وتعمد أن لا يصلي الصبح في وقته. dan menyengajakan diri agar meninggalkan salat subuh. ولكن قام ووجد آثار البول في أذنه. Gara-gara ia mengingkari keberadaan hadis itu dan menyengajakan meninggalkan subuh, ia dapati bangun setelah matahari terbit, di telinganya ia dapati semacam ada basah dari kencing. وجد البول الحسي. Sehingga ia dapati langsung bukti bahwa ada kencing tersebut. ولو كل واحد لا يصلي الصبح في جماعة يقوم يجد البول فيه لاستحى من نفسه. Seandainya hal ini ditunjukkan oleh Allah kepada seluruh manusia yang meninggalkan sholat subuh dan mendapati ada kencing basah di telinganya tiap ia bangun melewatkan sholat subuh, maka semuanya akan malu. كيف يتخيل لو هو نائم والبول يخرج من أذنه والناس يصورونه لاستحى على نفسه وقام قبل الفجر حتى بساعتين. Bayangkan seandainya ketika seseorang meninggalkan sholat subuh tidur sedangkan fajar sudah masuk,
kemudian ada kencing setan di telinganya dan teman-temannya memvideo akan kejadian tersebut, maka itu akan menjadi pelajaran penting baginya dan ia akan malu dan mungkin bisa jadi akan bangun 2 jam sebelum azan subuh karena malu. والناس ينظرون في واتساب في الفيسبوك في هذا شوف هذا الإنسان كيف بهذا الشيطان في أذنه. Seandainya ada yang memvideo keadaan ketika setan mengencingi telinganya dan disebar di internet, maka kawan-kawannya akan melihat di WhatsApp video tersebut lalu akan mentertawakannya, ini seseorang yang dikencingi setan. سيسمونه صاحب البول. Maka akan diberi gelar pada orang tadi sahibul bol, orang yang kena kencing. سيكون حاله يضحك الناس. Maka keadaan tersebut akan membuat orang tertawa. نحن أمة مرحومة. Kita adalah umat yang dirahmati. الله لا يعاملنا بهذه المعاملة. Allah tidak mau bermuamalah dengan kita dengan cara tersebut. لأنه يسترنا. Dan Allah suka menutup aib kita. إذا فعلنا المعصية سترنا الله. Ketika kita melakukan maksiat, Allah yang menutup akan kemaksiatan. ولو أظهر عيوبنا وأظهر معاصينا ما استطاع أحد أن ينظر إلينا. Seandainya Allah tampakkan aib-aib kita, kemaksiatan yang pernah kita kerjakan, orang lain mungkin tidak mau melihat memandang kita. ولهذا كان في بني إسرائيل والأمم الماضية إذا عصى الإنسان معصية في الليل أصبح الصباح مكتوب على بابه فلان بن فلان فعل كذا. Di zaman dahulu, di zaman Bani Israel, ketika seseorang dari mereka itu berbuat maksiat di malam hari, keesokan harinya di rumahnya tertulis, ditakdirkan oleh Allah, tertulis fulan bin fulan telah mengerjakan maksiat sekian-sekian. لا حول ولا قوة إلا بالله. لو كان الواحد منا يفعل معصية يجد في الجدار حق البيت حقه فلان فعل كذا فلان، ما نعصي الله ولكنه ساتر جل جلاله وتعالى عظمته يستر الذنب. فإذا ستر الذنب وعلمت أنه سترك لابد أن تبادر بالتوبة، لابد أن تتدارك نفسك، فما يأخذك هذا الأمر حتى يأتي إليك الموت وأنت عاصي لله سبحانه وتعالى. Seandainya bayangkan yang terjadi pada umat Bani Israel zaman dahulu terjadi pada kita ketika kita bermaksiat, kemudian tiba-tiba esok paginya dinding rumah kita bertulisan-tulisan besar fulan bin fulan telah mengerjakan maksiat, maka kita akan malu luar biasa. Tetapi kita umat yang dirahmati Allah, sayang kepada kita, Allah tutupi aib dan perbuatan maksiat kita. Ketika kita sudah tahu Allah menutupi kemaksiatan kita, aib kita, maka segeralah kita bertaubat kembali kepada Allah dengan sungguh-sungguh. Ya Rabb isturna bisatrika al-jamil. Ya Allah, tutuplah aib kami dengan tutupan yang indah. Ya Rabb la tasturna ya Rabb la tafdhahna baina al-khalaiq. Ya Allah, jangan permalukan kami di hadapan makhluk-makhluk-Mu. Wastur dhunubana wa 'uyubana. Ya Allah, tutup daripada dosa-dosa dan aib kami. Wa nas'aluka Allahumma sitra fid dunya wa fil akhirah. Ya Allah, kami memohon kepadamu agar ditutupi aib kami dunia dan akhirat. Marratan min al-marrat baka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu hari diriwayatkan Rasulullah tiba-tiba menangis. Qala lahu Sayyidina Ibn Mas'ud ma yubkik ya Rasulullah. Sayyidina Ibn Mas'ud bertanya, apa yang menyebabkan engkau menangis ya Rasulullah? Qala talabtu min Allah an yaj'al hisab ummati alayk. Kemudian Nabi menjawab, wahai Ibn Mas'ud, aku meminta kepada Allah agar Allah jadikan hisab umatku bagiku saja, hatta la yaftadihu amama an-nas yawm al-qiyamah, sehingga mereka umatku tidak malu kelak hari kiamat di hadapan manusia. Faqala Allah Ta'ala li Sayyidina Muhammad bal aj'al hisabuhum ilayk hatta la yaftadihu amamak ya Muhammad. Kemudian Allah menjawab, ya wahai Muhammad, aku jadikan hisab umatku itu atas diriku sendiri sehingga tidak ada yang malu kelak dari umatmu hari kiamat. Allahumma kama satarta fid dunya uyubana ighfirha yawm al-qiyamah ya Allah. Ya Allah, sebagaimana engkau tutup aib dan dosa kami di dunia, ampunilah aib dan dosa tersebut di hari kiamat. Irhamna ya Allah. Sayangi kami, ya Allah. وبارك في خطانا إلى هذه الصلوات. Berkahi langkah-langkah kami menuju salat-salat seperti ini. اجعل لنا في كل خطوة يا رب درجات.
Jadikan di tiap langkah yang kami langkahkan itu bertambahnya derajat kami di sisimu. وفي كل رجل نحطها يا رب مغفرة للسيئات. Dan jadikan tiap langkah kaki yang kami langkahkan sebagai pengampunan bagi dosa-dosa kami. اللهم اغفر لنا ولوالدينا مغفرة واسعة. Ya Allah, ampunilah kami dan untuk kedua orang tua kami dengan ampunan yang luas. يا رب ارزقنا الاستقامة على طاعتك. Ya Allah, anugerahkan kami istiqamah dalam berbuat ketaatan kepada اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Ya Allah, bantulah kami untuk bisa memperbaiki akan zikir dan ibadah kepadamu, Ya Allah. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعنتم عليه وفقنا اللهم للخير وأعنا عليه. Ya Allah yang maha memberikan taufik dan membantu orang-orang yang baik untuk berbuat baik, memberilah kami taufik dan bantulah kami untuk berbuat kebaikan tersebut. اللهم ارحم أمة نبينا محمد. Ya Allah, berilah rahmat pada umat Nabi Muhammad. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. Ampunilah umat Nabi Muhammad. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. Ya Allah, tolonglah bantulah umat Nabi Muhammad. اللهم فرج على أمة سيدنا محمد. Ya Allah, permudah perkara-perkara umat Nabi Muhammad. واجعلنا يا الله والحاضرين من خيار أمة سيدنا محمد. Jadikanlah kami dan semua yang hadir ini termasuk orang-orang dari kalangan yang baik dari umat Nabi Muhammad. بحق سيدنا محمد وأمة سيدنا محمد وحرمة سيدنا محمد وصلي وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة إلى حضرة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yang terakhir kita dengarkan nasihat atau sambutan dari tuan rumah Habib Ismail bin Yahya Balai. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah ini pembukaan, tapi kena insyaallah tiap malam subuh Jumat. Tiap subuh Jumat ada pengajian kitab yang membacakan kitabnya Guru Mas'ud dan Ustaz Nasiri, atau mungkin ada yang dari alumni Darul Mustafa atau alumni Hadramaut yang mau bergiliran tiap subuh Jumat di sinilah. Dan ini pembukaannya, peresmiannya, insyaallah ini istiqamah. Anggaplah tiap subuh setiap subuh itu makan gratis lah di sini gitu. Enggak gitu aja. Niat tuh gitu aja. Tiap subuh Jumat kalau bisa beker subuhan kalau lagi kita ada jadwal kan. Atau mungkin khusus beker subuhan ada kitab yang khusus dibaca gitu. Tiap subuh Jumat. Kira guru jadi agar pernah. Ada guru Ustadz ya. Ustadz Kabir di Palangkaraya, masyhur.